Akatabor, Sukumaba, Pondakarababu, Kanikababu, Pondakarababu, Kanikababu, Kabibutam, Kabibutu. Hey, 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 yeah, Chilana, yeah, Chilana. Visiteurs et visiteuses, vous tous, hôtes des tout rangs, vous qui venez en Mbuji-Mayi et visitez la terre promise, voici un bon cadre pour votre repos, réflexion et quiétude. L'hôtel Gloria. L'hôtel Gloria, le meilleur de son genre et l'unique en sa qualité. Voici ce qu'organise pour vous l'hôtel Gloria. Hébergement avec 3 types de chambres, à savoir chambre simple, monobloc, appartement. En plus du logement, vous avez droit au transport des clients assuré depuis l'aéroport jusqu'à l'hôtel, le déjeuner, la connexion internet gratuite et fluide, une baignade à la piscine assainie. L'hôtel Gloria organise un service de restauration de qualité très rapide et méticuleux sur plusieurs points de vente que voici. À la terrasse VIP, au salon VIP et au restaurant avec des cordons bleus ou cuisiniers experts en cuisine de toutes les nationalités sur terre. L'hôtel Gloria organise également pour vous un service de blanchisserie avec son pressing ultra moderne qui répond aux exigences de nos aimables clients. L'hôtel Gloria organise pour vous un service de location des véhicules à un prix défiant toute concurrence. Une salle de spectacle pour toutes vos réunions et fêtes de mariage. Passer un séjour à l'hôtel Gloria, c'est se donner la chance de vivre très longtemps sur Terre car les meilleures conditions de vie contribuent à la longue durée de vie sur Terre. L'hôtel Gloria est situé au numéro 71, quartier Kachala-Bonzola, dans la commune minière de la Kanchi. L'hôtel Gloria vous offre une occasion de vous amuser et vous détendre dans une boîte de nuit incomparable pour ceux qui veulent danser et se défouler. L'hôtel Gloria, c'est le meilleur de sa série. L'hôtel Gloria, c'est l'avant-goût du paradis. Imbagale nda mwari shwambu yo kamanga mwakaleta wale mana bilolo tusamba lo bulwambie kusamwan mwana utukanga tubitu ya kututakena wa uita bakango bwela kan chimungwa bakalonje yo ngala kuita bangwe ya ngala muluma kubenga mwakuita bangumwanyi ngala lo kwa kasanganya kuita bangumwanyi ya kwa kaberi kwa kasamyo jana sama ja mongulungulu ngoma ya urile imbo bwali bwebe ngoma ifafa imbo bwali bwebe tambo bizi bya urile nyfon ya ngala muluma wita ngoma ya tilemja abla ba mutunda lentola ta to abla ba mpesa wa tilamba wimbla bya ndoka umwana wumbe ngata
kalalo menjiga ya welele munda mweba ndala mwaba kenda matunga bwenden chimwanya ba kalanje ngwimanango wa kwenda nenda butukuba shabela nzoro tat mukadanga chutu wembesa kutuwacha menjiga ya wa wele munda mweba ta kalala ngakweni moyo mulambwa nchene naye yamema kwangu langole itaba kungalamuluma mukango balusamba yakuchimungu abakalonje urwaka beri wakasami ni mabandu abina ngesha mukabani mwina ntanda wawasulu mwina kasonga mukalenga basonga leli bachondo kwenu kunuyawula mutu madimba uri mwina kakuya wantita mukalenga kwa masandu wa chongo wachikanyi kutenda nangwawo chela ni bwimpa bunghamba choza kumona walo kalala kubikila uvenga mulamba wanyu moyawo kalala chinganyi chiwampa chamananzala yanyu mwono mwakasonga nyoka kaibibelwa landala kulo kaimata kunyawubanda kulweko mukando abalusamba kaimata kubamwelela ngwasa chimungu abakalonje kari mushale nyinga uri wakaberi wakasami mabandu abina ngesha mukabani mwina ntanda wachikanyi kutenda nangwawo lumengu lwa mwabilaye wachikanyi kutenda nangwawo mwina kabuya wantita mukalengwa kwa masandi wa chongo itanishinga yanyu panda mukalani mwina mwamba mukalengwa koshi anditala anu mukale walibangila na mfwanga mwina mbuyi wanyu moyawo shoze kubikila uvenga shoze kumona bwalo kalalo ama mungu mona mulamba wanyu moye ngala muluma chena naye mukango abalusamba itaba kweshinga yaye monombo mwamba wanyu nanga monombo ya buzikila bwanga uli muluma benda nishinga bakanyu babenda nyimiyingo ulolwali kama mwele bibingu byenda kibyakula mabilenga byabenda kibyakuhungila mpaya watele jamushinga yaye mukango abalusamba chena naye kalala kubikila uvenga kalalo ama mungu mwana mulamba wanyu moya ngala mulumu wanyu mema chutuni bwimpa bunghamba babenda bigila bungwa lumembu lwa mwabilayi nyalambu kwa chimuno katenda kwa chibola chabo singwa kutubanga itubideto tutuya kututekena waka mwanga kuwa babibalom kamwanga kunanyonye uri chimuna cha mujilengemo mwakatenda wakaboka mwana wabajajila kubika kwanga tabuka lenga mwenu bajila mata kubalikela makungo mwana kwa chayi wa mwamba kwenu kajikela kwa yoyi kwenu bakushima kukadu kumbonga mukalengwa baka loji nyonga muhaka ni bulaba watalja mushinga yanyi mukanda ngariri mwari nichana ni bwimpa bunghamba mwenu mwajinanga mukunza nikanguvu wanyu mema mwina kalonji wanyu moya mwenu mbangu ngolukape ileja kushinga yanyi wachikanyi kutenda nangwawo kalala kumona bwalo kalalo wetu chere naye mukando abalusam kali moya jingila kumwanza lomba kumayiku kwa mwana kala nyamema kumwanza lomba kumayiku mulenda Jose menga nyinanga danyi waturi neba mwalwe
yak mura karon janye ni na ngara shamu wanywa wima obeo ni mengwanye moyo wa shamu wanywa wima obeo kapari mwage wa chimudila mwage wa itabai mwage wa koi mwage wa chimudila mwage wa salula mwage wa chimudila mwage wa zonzamanga mwage wa itabai mwage wa nigla imwela yumbe mwela yumbe mama kalala mwela yumbe mama mwela yumbe mama nanga chabanga mama mwela chabanga mama kalala mwela yumbe mama tatu mwela yumbe wesa kalenga ngachabanda jela mama chimulala chabanga mama salam hey salam hey salam hey ngomayani salam hey klara wamuno mam hey ngomam bala ya wamla chimbembe fama libre chimbembe kandando mongita chimbembe ingila fuma mongita chimbembe angonga muganda chimbembe muganda divorce chimbembe wakushagwa mabaga chimbembe shagwa mabaga chimbembe bala bayaya tatu bala bayaya mamwani bala bayaya jilwande anabwela mwamuhesh nulonda jila waganyuga anafika mwaganyuga nutula baksa waganange anafika mwaganyuga nutula baksa waganange kayolo nwambila tatu nwambila mamo kayolo ngavoni difungo nchitembo achunsi ngavoni difungo nchitembe ngagalela mwana achituga kayolo mwana nilufume manilwanyi ndakelu mwana akafame makushala ndakelu ngepejila yepo amisuma maweja fumu amatunga wachinga nyimwene balakimala ya chimbembe balaya baso wamrala chimbembe fama libre chimbembe kandando mugita chimbembe ingila fuma mugita chimbembe ungonga muganda chimbembe muganda divorce chimbembe wakushagwa mabaga chimbembe kaibai mam gaiba unda gayaga wanda yo yagadela ko magadi ko kala yon mugaba mugwata bya munda senda wanyi mwabana kulela kunyanga kulela ngongwa chijela miyenga bila banga bashala bayikela nawo kaje sasama wakumen ngongwanyi ndingenda ngabana bakristina wanyi ndingenda ngabana nebwalu kengelo wa mushinga bilonda ngona bintu kabinyangwa sena mukaji muna ndambekela mumenje wakuteka kumbelo wa marabulanda nimbaga ni mugwamuye wa Jesa mugwachi muna wa mwabe pola maoje ngandwambia urumwa mulusanga mwambo muchimpanga mugwachi muna wa katenda kwachi bola chabo urwa kutuanga itubiri tutuye kututegena kama ngakova bibalu kama ngakuno nyunywa mwadi chimuna chamu jilenga mwakatenda wakaboka bajajela kubiga kwa tabuka lenga bajila matako balekela makongo kono kwachila wa mwamba kono ngajikala kayoye kono bakushima kukarukumbo
Sungumabor, Agatabor, Sungumabor, Pontakarababu, Kanikababu, Pontakarababu, Kanikababu, Kabibuchitam, Kabibuchi. Hey, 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 hey. Shinga luku salusangila muka mwa mutoma ebusangila kuchinchangu kanyenda kasakala kumungama kwa kala kabongo atamuka konta kwa kaboro abira kasa kwa kali bani chondo kumungama yako basakali wa mulumba ngendange bangala lebe yalaka shila mukanda mela muhanga mbangu ya molo kulumwina mola masanji mwamuya kwa muluwa muya kwa mazoza ni matoko kumubwelu nyalaka bangu bamutomo mukale kwa balala mambala mamba banona mubule bina msulo yenda kumoyi mukale kwa batuchila mutoka bamule chanza moyi fula mutoka manda mule biyo muka jamutoka kwa tamuno wabu mwina kanda ndingenda ngebakana neba mukale kwa fika mpala bengelela makaya mukale kwa bari kumone buyo mukale kwa betenda makasetekete bari benda makasabu mazaza ngenda ngebakana neba bwachikani kutenda na muruno wabaka bangu nama kubikira mukwasulu wachirinyi kimatari wabina ntita kabe wa mu masanga chilomba lomba cha munda mpunye niriba ngwani watele jangu mwamulimi wambila kazari sili mabanga kachawa ya chimu mwananganda wabachibangu mwala buni mukwa mulumwanye mesa buni musambwa kwa manga mwari wachon kazaro michabugena kumbele kuwali musambwa kwa manga mwari wachon ngayu kwa buka mwena mpyana wakwa munda chilumba hangwa mitondo nimbaga kikwa chinganga ni mayo mwansum nyabanga kamona nyako mungan mukalenga ngwa muna ndakabunda ben sumba sumba chamba bamba chakara babenda mabazi wabanda yakaseba kuitaba ngomwamulimi ndaya kaseba wamanyanya nanye ndaya wa chibango mulala wa chibango wanyu watele jang muamulim wagingolo mukwambi kai wansende wakubikundululu kubenga bwakwitaba muamulim tuyaya kwetu kunzi bwabilum angwanzi bwalukinunzi bwomutoyo nene kibasa kwansi mwena mutoyo abukibakena kwambila bwalo bakena ritukara kwenda mun tenda rituka makaya kudu mwabana kulela kunyanga china ngenda ngebakana neba mema kubikila mukwasulu wachirinyi matedi mwabina ntita kabe wa mu masanga chilomba lomba cha munda mpunye mwena malema makunza kalambulu mpanya wakulambula chingelesha chibodi bodi cha tufaje chikacheze budi sama mubayizerela mukendi mubachitunyi dechi ngenda ngebakana neba mwono mwampatu nyunyi kalombo wachiminyi wachabanza mwina shimba kabongo mubasejuluda malenga chiminyi mwikila musanga bara banyonyi kuntamba mushuka somba talala milengela walona mvita chimbombo kumukolo mwina kachinyi ni mwina kankonta kadambe obaka nungwai longa musomba wewe longa musombe wela musomba ne longa musomba ya kwago mwabana ya kwago nyala ni wela musomba ne wela musombe longa musomba ya kwago yakumwangwaro nyakumilonda mawo urwaga sika mutachini nganda mugenyi lelo kasika bengere muchigolo twala kwabo twanye kalonda na ma mwena manda mwena mutebe wangu kubenga mwagwita bachoni manda tuyawe tutwanye kenda mazeo mwena muri mwana murela bamwenye kabyaya ndumba mbanja binye kabyaya kuri tumo tsambati jagaja magai lenga musamba watera jangu mwamurimu waranga shama kubenga mwagwita bachoni ngashamwe bamwabuzango umukatani
kashama ngwaja kazambara katabakanyan ha ngwara tikafujanja tabasa nyama ngwanya tele jang muamudim sanga musamba kuitaba muamudim dibera wer kumbero nyama ngwa kuyama mukare munton waba mganjara mbogo benga mwakuitaba welo ngamsamba kena kumbe dibera yo bala mwangwaro kumilonda we chitako kwa duambola imugan mawaba kwa duambola shime kwa shamala kasuga mutachi kanga tumujwandu kasuga bega mubigolo chanda matako chiri bala mbowa mawa kwa mushika munuganda mulaka lubogo mulenye mutandalela mugogo mutandalela mushi mwabina kalombo ngendanga bagana neba wawoloma muswama mumvana wa mweto ningendanga baneba uri mwina manda muna muteba kenda muna malela kali angando wakwachemo mpinda muleka balenga ni musangwa mayi wachikani kutendana mununu wabaka bawo molo bata muchi wa mubona wakalala chamala kwenu kubatu mwinyika kwa ikala mwipa mwinyika bwatu wenda Kambegechi Vachakazu eba makututuja ni bangai Ivete Kazubu eba makututuja ni ngai Jose Katanga Jikenga ja nsoko kumonji njisanga ja bana babantu jikenga ja mwene mibalelo njisanga ja bashomere ni twafanyanga nyinabo jikenga ja muka jumusela kulubanza ni bana njisanga ja ndumba mu hotele jikenga ja mwana mwena Kasai njisanga ja bukwa bisambu jikenga ja kerezere mu dijimba njisanga ja batrafika mu comptoir binsonji bya bene misambu mu kwimbalelo njisanga ja ba pasteur jisama jindinaji byuma mbinjika kubyanza bunkumba bana bantombogela kumbelu ngisanga dabaloji muchanda ni yeki mwanji kukenga jikoba kujikoba muntu ne atula byonsu bilinabi bakusumira moyi wenu